Iti pakasaritaan, malaglagip manen ti hostage crisis ijay Manila, iti 2010, ang nakatayan ti 8 nga individual. Ngam anya kaditi adal, na ibati na daytoy apasamak iti panakilangan-langan ti Pilipinas iti international community. Ada parang ni Anjel Kim Pengosro. Ita nga aldaw iti pakasaritaan ti Pilipinas idi 2010, kabarbaro a presidente ni Benigno Noynoy Aquino III, idi napasamak ti nabara a hostage taking idjay Manila. Iti dayta a pasamak, pimusay ti 8 nga individual, kaaduan ka turista manipod Hong Kong. Ti hostage taker ni Rolando Mendoza asigod a kameng ti pulisya. Sa nga pulo nga oras ti negosasyon sakbayan nawayawayaan dagiti daduma a pasahero ti bus. Agsapa ti Agosto 23, kinautibo ni Rolando Mendoza dagiti 25 a pasahero iti uneg ti maysa a tourist bus manipod Hong Kong a pakairamanan ti upat a Pilipino. Iti nagbaetan ti alas 11 kan alas 2 ti malam, ennem kadagiti hostage ti nawayawayaan. Kamalman ti negosasyon, kinid daw ni Mendoza ti atensyon ti media. Ken nangikadeng kadagiti deadline para kadagiti opisyal amang sumbat iti kiddaw na. Narubruban ti tensyon idi nabuyan na ti inarami dagiti otoridad iti kabsat na, ang nagturong iti area at tumulong ang makipatang kuma. Ting basahin sa area yung pong nilalaman nung pong sulat sa inyo ng ombudsman. Oh, yes sir, Captain Mendoza. As per our conversation this afternoon, I hereby confirm that I shall personally review your case. I hope that you will take my word. For that, I thank you for understanding my position as I completely understand yours. Masura itong sulat na to. Hindi ito ang kailangan ko. Walang kwenta yung sulat na yun, yung binasa ko na yan, walang kwenta yan para sa akin. Ang mas gusto ko ba dyan, sinabi mo, dismiss ka talaga, mas maganda pa. Ay malamang na may mangyayaring masama dito sa loob ng bus. Ginandat ti police assault team ti sumrot iti bus. Nagusar dagiti opisyal kadagiti martilyo anang burak kadagiti tawa ken ridaw, bayat ang nagpaputok ni Mendoza manipod iti uneg. Nupay, napapatay ni Mendoza. Adu tinang babalaw kadagiti negotiator ken ti pulisya. Gaputa, pimaot iti nabayag a negosasyon ken adapay ti pimusay. Inimbestigaran ti gobyerno ti napasamak. Gapoy iti pagteng nang ipaulog ti Hong Kong iti highest level travel warning kontra iti Pilipinas. Nagkid daw ti Pilipinas iti formal national apology na ilawlawag asaan a plano ti gobyerno ti pasamak ngem kitdi plano ti maysa a tao. Idi 2014, formal ang nagpadispensar ni Manila Mayor Joseph Estrada iti nagan ti syudad. Idi 2018, nang ipaay ni Presidente Rodrigo Duterte iti formal a panagpakawan na kadagiti umili ken gobyerno ti China gapo iti trahedya. From the bottom of my heart, as the President of the Republic of the Philippines and in behalf of the people of the Philippines, may I apologize formally to you now. We are sorry that the incident happened, and as humanly possible, I would like to make this guarantee also that it will never happen again. Iti kapadasan ti maysa a nasyon, adda dagiti na igagara a pagteng. Ngem ad-adumet dagiti saan a naigagara a pasamak, a pagadalan iti masungad pay a pakasaritaan. Kanayon alaglagipon, pasamak idi, adal, ita, pagsarmingan, iti masakbayan. Anjel Kim Pengosro.